Ay ışığı ormanında büyük ama iyi kalpli bir kurt yaşardı. Güçlü görünüşü yüzünden herkes ondan korkar. O ise her gece ayın altında yalnız başına yürürdü. Kalbi dostluk arıyordu ama kimse yaklaşmaya cesaret edemiyordu. Ormanda bir gün turuncu bir gölge hızla koşuyordu. Bu zeki ve enerjik tilkiydi. Meraklıydı, durmayı sevmezdi. Koşarken ayağa takıldı ve düştü. O anda karşısında kurtu gördü. Tilki korkacağını sandı ama kurt ona yardım etti. Pençesini uzattı ve gülümsedi. O an ikisi de anladı. Görünüşler her zaman gerçeği anlatmazdı. Dostluk sessizce doğmuştu. Günler geçtikçe birlikte keşfe çıktılar. Kurt gücüyle yollar açıyor, tilki zekasıyla tuzaklardan kaçıyordu. Birlikteyken her şey daha kolaydı. Bir gün ormanda büyük bir yangın çıktı. Küçük hayvanlar panik içindeydi. Kurt ateşin önüne geçti. Tilki ise herkesi güvenli yola yönlendirdi. Dostlukları gerçek bir sınavdan geçiyordu. Bir fırtına gecesi tilki kayboldu. Yağmur altında kurt durmadan onu aradı. Rüzgar ve gök gürültüsüne rağmen dostunu bırakmadı. Tilki bir çukurda mahsur kalmıştı. Kurt onu buldu ve kurtardı. İkisi de sarıldı. Gerçek dostluk zor zamanda ortaya çıkmış. Artık orman onları tanıyordu. Kurt ve tilki sadece arkadaş değil, herkesin umudu olmuştu. Gün doğarken yan yana yürüdüler. Ay ışığı ormanı artık yalnız değildi.